hemsu isi nang pivek tha pusi kisung de Delhi phan se pen em research tok bi phan kachoning ri Dhansri APSLC atum pen same Labor Day ani mesen pen ketalon pachun pon Tomona re ke the parpi ga jok kulat hem thengpi ke bab lapen mering anta ken heng nodun Labor Day ni batston dun se surbater APSLC rachari atum pen sabi sarmhong timung inglong or long ben pukinong kerabdun All Kirby Anglong buildings and other construction workers unions atum pen sami Labor Day ani talondun. Kirby long ribirta kalang rapera do ana phan sabi cardona pajreglo cardomt. Non Kirby long ribirta ke than ponje bang ni li thari jit kramsa. Non birtang ton pen lang ponik sinang. Peratrok Durbagri konsensi ki parlo deep lusa bora rong hangarong amekar dilip hanse lapen achor bang ni vetsi hem chubo chi ponlo alang litum sami usomar bang stroksian mang chupathek ponlo bon sami ko pai kelang nu ojok indun nat aphanta chupathi chupading longling konsi arong chawai lablo lapen dilip hansi achor ameka chichar dunde pinangan aningkan dutanglo pirthe along kang ting lok pensi ke pharai lok pensi chubo chi dun bomlo ki duk thektik lapen ke sung thekti gajok bang hem chongda tun chot sinsi ani om semi ke cholong chot ajok alang litum hem ri chelangji lapen hem asar nung chiri je phan semi war sai avedadlo lasi sai jok je pen tomon arwi ningkreng barla por semi alang litum ki tomon arwi arum char silun benchi chubuchi pon bom nang koklo jakita lek bilega ame kabe asap ter theklong le kalang ma Lasinon ki khibon local MEC mati EM research tok bia phansi kedam tangkilik hosemi vut joktun lo lasi government atumpen ki pipon ki dugdet atum phant ki rap ki pajir pon ahemso ihuman ki nang pivek tha pusi dili phanse pen EM research tok bia phan chuning ripon dola mara pen semsing engleng karbi long ribrata non nili nangli phana jula nangli men nangli kor che thani ma nili men ke dili phanse kor ke han hanse le de dili phanse nte ka rong bang ke nangli rong ke ni rong ke da bara rong ha rong acha nangli phani dinar jula nangli tumla dak penan so bahani vet ma mante osomar pin ni tadulo osomar ke bane rengri kadu gabe bang trok silo acha hem ke na tum ningkan barkhar jon ningkreng jon tala pusi ke dolo ke la polo tela non la ke thege ding tum pene dak duar baguri ak MSc do thek lord nang li tum phan da son hainang thek long panang rap che thek long lo ma rap re lang di acha ante nang li tum la ku pilo ke pu pola non la nang li tum hem rit ka ve non ni yang thek long lo do thai ve thak thai ve la so pu thak non li tum MSc lo research tok bi phan nang li ku pilo ke puji la peng chuni ria son do ma chuni ri ke mane kopolo la hem la tom pine kang hon pini do te hem bang raba sonte polam acha ande nang li la non la ke dam tang election ba ke anta la research tok bi phan si ke rap don lo bo galang tema seta nang pipete jong lo ke di seta non linang li bang ke thanang po theke non research tok bi MSc bang ke panang lang ilo seta menang ke lang thek tum do seta menang li phanang pipe lai la lang pipete ra putha nang li ekdom sodak ben pilo pa chini dunji kopola poe ke latum ravre de ta puthek ke delo puthek theda nang le account number do ma avi passbook ta ave avi thang ta ave ke di avi pirthi adang pi along sami ka chongdat det atum phan man pengi piponji lapen ka chongdat det atum ke longningsi aron ke PG aphant aruni phai isiani ka chongdat det arani mate international labor day po hokponsi ankanwang sami talon ponlo la soni pache ton dunsi APSLC Central Committee mai pujai ka tharpen ke pin khat pon ateng bensi dhansri APSLC atum pen sami talon pon ka chongdat det atum abi pelutangti ajale sai sami pachununi industry pen chenglok ka prek asai duan sami laborers atum akenang soddu lasi laborers atum phan sami dhansri APSLC amai pu modern sing tok bi pet ka churu pajirpon laborers atum ta kiduk ke boy de chike chongdat lo lapen laborers atum kisung ke boy duan sami lapen alang ni tum ke mang duan sami central government lapen state government atum ke pachun pivek nangji pusi dhansri APSLC amai pu modern sing tok bi pen chuning ripon committee penta ni tum ta London lo lasi actually ke
labor room pan aso karchu arnilo ate pima labor no ave pulete itum aja ekam ta claim tikthi building hemikim punon ba kaprek asai claim ji pusita ilitum ke labor ke nang ko industry long pusita itum labor ave pulete ilitum industry ta sulile dasi la labor dum pan ilitum kanghon kenang sot lapen ke labor dum ke mang ton sita central government punon state government punon asu patun pinangji lasi lasorni lasi labor dum phanta ni chorulo la alang tum phanta bimalang tumta ko anne sai claim pilo industry kam ben jenglok ita batalong punon pen tuar ke semal punon lahai long ta labor tum bang cepat duk pi khanjang asi labor tum ke kisung asondo asi labor tum kisung do anta pajok pinangji pen labor tum ke mang anta playing nangi pusin itu mahin pen Donsuri constituency pen nilitum constituency executives laban president secretary nilitum penjapon si nilitum dak rong parahem si tame nilitum hoilo labor ason nilitum ta mane labor pan respect ki pipen laban nilitum yung pen tame party pen tame nilitum dak rong parahem tame kerapon ason si claim pon lo paman pon lo nilitum tame hala bang soang longan at nang litum kamera paklang itame hula dak tame nilitum pan pon lo la dak han hai si tame pon je fan la ima bulotang te la han ke fan ke panang kok bulotang te litum la sai ka tiki tuman si tame labor ason lo usin nilijong naming tung ima bulotang te ilitum bang la bang so ani kata London angkok la ke ilitum akhaitin si tame sai ke tiki det pethe lang lo pupen ke la si la bangso sai ki tiki aron si tame akhaitin long tado la pen ilitum karbiatum tame do la son si ilitum tame red nong ching di la hai si tame ilitum isi ang thek lo la ke sai ki tiki ang thek mate lebar lo kam ke klem ang thek lo sai ke klem pan si lebar pulo hedi la si la so asai ke klem pacheton dun si ilitum mahen pen tame klem pon lo la pen pe thia dang pi tame pini bangke la bangso sai ke claim atum handami arju ponlo la se Arui phai isiani nizang karbiang long rongkhan consensi ke parlo pont hongkram luthi krokthom ka chitong along tombon arbi ke thipar pik ajok erong atheng pi ke khreba jok ehom khulat along babrailo lan chot kalilang lapunat mering asemi bapon pedlo lapelamang so theng pi to warang bong long ke khreb ham ajok radatu malom so pan ke cheng ji phan masap so kisung do koklo labang so theng pi to war long ke bab ham ajok rada tum ka cheleng chi phan penang ke sung thek pon long si hongkram along ki bi khulat hempu hempi tum thu pak pen si pw department atum phan chong hong he si rada tum ka cheleng ji phan ke joy ke nang ji pu pen labang so theng pi chor pon si trek pon lo hongkram pen long ki rong pi karbi long ri birta Arun phai isiani ke chongdat de tum arani mate International Labor Day phok ponsi date piang kang long sabi talon ponlo la so ni pach ton dun si APHLC Central Committee mai pu jai ka tharpen kipin khat pon ateng pensi karbing long angkang along kedu APHLC rachari atum pensami preexam hawar along sami Labor Day talon pon la puson thak thak si surupothar APHLC atum pensami sangti hidi made balibetar hawar ji langso diring timung arong ameker sarpon timung ahem englong arit along benpu kindong pona siding ponsi Labor Day ani talon pon
Adan tu APSC Surupathar Constituency Committee Amaipu Babram Terang pen Kespatir Pipon along Kacarabdun Sangpi Jumi Kilingpi APSC Surupathar Women's Wing Amaipi Pen Chenglok APSC long klembang phubang phiatum bang phokep tu setum cherap chetudun pensi sarpong timung ahem inglong rit men pukenong mesen pen pachun pon just meter bangke ini bangka hoper bangke midi tarik isi haru la bangke ini tu update pilong tame la bangke ini bangke lewarde ini tu kem ke congdak ya la bangso kacut tiki la bangso arni hokon la bangso ni tu APSLC Central Committee amai pen pin khapon karbing long adang TV homos itu tame la bangso program ini deng ni tu aten ni tu pachun pon lo ya mili Surupathar presiden hoi pen tame kacut pi pon si pachun pon lo masih la bang lalo tipi rat pan tu pachni bang lalo just meter bangke li tu bangke khiti la bangke li tu kenang sot masih kecuklem cudam la bangke li tu khiti la bangke li tu mini dan ni athema li tu pidi kiplang phi tu punoi khiti li tu rong asor kiduk kela katung jong sil tu khiti rit la hai claim clip tu tang alang li tu tame pini kiplang phi ta sangalin pharu isi tamin nam thai de tu si matha ili tu kiduk kela tu pen kecuklem cudam posit pini li tu bazar dam ya jata son li chunam ini lah bang so saya klaim lo nalit tum anar armu citong kono ini genil tu kadu be lap kali ini bang oke bak suduk cepat jajai lap kali ali tu komiti an wa women wing la panil tu la Surupathar CC komiti tadap ini nalit tum la ba suarit along saya ki klaim pon apthak nalit tum han nikha oh ni tum dake central pen ni tum sa jai kata sa tum khada teng tong sini tum di klaim lo na sini tum ada klaim dam arit amen ban kala timung hem arit lo masih sa thong timung arit lo la kini gilang suk nong gilang so la ke ki klaim bai nan tim nem pu si nong bo nale mene pon ne ni limen ke june kiling si nale don la APSC long PSI si den bom ni linon deng bong bang ke or Surupathar long presiden la pusanak thanale tum la non barla por ke la likar bi tum ke la ignore ki klaim ni pina ando la pusan nale tum ki klaim pon thuji ka sik do ma do son deng pon do lo ya ko mo non ke bang jian ning ka sekani tum son sik deng pon bom ko arni bang ke aron pon bom tang te nai tum pini trek jega sai ge deng pon uthak la dak pen thanji ma kar birat phan ni tum mili tini do na teng pen pura te idi tum karbi pen mili ite tini de tini do na teng kala pura ho la lewa tum an bang ke tini ke claim ke sang ani lo ma ke pak lang la so ni lo la sini tum ta la so ite tini de tini do na apathak sini tum ta non aso sai claim pon ni an pa tini do o we ke la se ta ni da non ite tini de tini do ka ju do lo teng pen ke la pon de Arui ni phei isiani ki chongda de tum arani made labor day phokon si anikan wang semi talon bon wang bomlo lapuson thak thak si arui ni phei isiani all Karbi Anglong buildings and other construction workers union atum pen chapatir pipon si dipu methanga sai hemalong talon pon itum rong atok ban hok kami non ke la building of bukan si haksi non ke nok la tum siklam la bro asna tum ban non la am kam sai la ban gajat pen mane chipadu no dora tum da kisman tum do ban bihar Karbing long long kedu ka chongda det abang phu bang phe tum ta labor card of hans nei apply du nangji lapen sai ki claim andam aporting pen chelong le mate ahem phu ba de contractor atum nang pi pedet luputang te ni tum along an wangon ni tum on unpent nang chirap nang chitu dunji pusi all Karbi Anglong buildings and other construction workers union acting president Joy Han Sepen ningjepon lapen abang so amai long sami Azad Ali secretary Poti Raja Borbhua vice president Bharat Inghi assistant secretary lapen alhuman pengat tong dud KSCC, MSC, Kisur Bota tum chitong dun sila bangso International Labor Day kita lon mesen pen pachun pon. in other construction workers union hin penil tum dak midi katalon pon mane nil tum ning karong kacipi amai long nang tum dak nominated MSC photo rice penal tum ferangke kado hin panili hin pen kardom pilo kardom nil tum pinil dak amai misen penil tum pachun polong lo la pening arong penil tum dak echetong lo lapen dak nil tum an muning nil tum lan so se kapat heji pan nil tum ning hang mosa be nil tum pining anikan bang lan pathe thekte delo nil tum mathe tangka poisa kabe ajoni pin lan pathe thekte delo lapen
nili kado be man chuni reng tung ke pini la long swera performance tami la anili tum la ke claim ke tam sai chitu ki arat sai ka chuklam arat tum anili tum na chitong na chirap na chitu dum poli tum choro lo la pen nili ka chuni reng tum la pahlo je ni tum nona ma da kar biang long mate kar bia khai mate kar bidet pupelo khai tin an tami nili tum long an sinang chirap na chitu ifani tum chuni ring lo la pen nang le tum sai ka chuklem nang le tum athai abi du ta hai sai ke chuklem mong sinang le tum naning hang pulote ni tum nang chora bunon nang chitu nang bar non ni le tum nang le tum long an ke nang le tum sai na pa chuklem long lok je phan bana tum sai ke chuklem long ni tum nang chora duni phan ni tum an ke ni tum nang chora nang chitu dun po la pen nang le tum sai ke chuklem pen komane hem phu long mande komane malik long komane contractor long ba komane along long le tum sai ke claim anam mate tangka nang le tum yong si long le ba ko pe nang pipedet arni tanla tum han kacho hang nam pe nang pipedet ada jedet pulote dak nil tum office nang humri non panil tum long engon nil tum nang chirabdun po la pen nil kacho ning ring tum la pon la je ana bangke dak li tum ke the ke ding ke plan ke phi tum do o asi unana bangke li tum karbi mate dak kiduk ala arad do pik khaya khai bu penili pomdelo akai tin pan li tum ana bangke dak li tum la litum karbi anglong arad tum han ba karbia tum han sai mate kam chuklami apan awar sai bi point phani pan chuning ripon ahok pen nil tom munit non si ke chinglang ke claim ke dam the kredit ta hai mo sai minang to masabu kang hon ka jin su pen sami mane ang tan pen van vedera dak litum local tum han le kam pipon ra sabse vera tangkas tamelang litum handa piso su pande hemarit pachisolang pu kang hon ka jin su pen posta minang litum dak litum khai pan mande dak local tum han kam ki pipon eji phani lihin pen chuning ri la pen nil tum hala da ke claim ke dam long tami kisman ake mane ke chokchi ba ke hino abang phwa muni tum do tum angli tum kisman long phan mangi tum tangka ke hang thap tangka ke pon thap tami nil tum la ka chongda tum long du osale tum han chuni lo the nil tum long ke nang hang pon thap re nang pini pon thap re tami nil tum long ke anan tangka ave asi nil tum la ka chuklem chongda tum han nang tum mane ka nutin na abang phu sami ka hon ke insu pen la hai ke hang pon thap kither pon thap la bang avidia sonte mi par la pen nong sinang tung ko pene ke nang so do polote ke nang ya son do polote nil tum office na wangon dak na humri no nil tum an man ke ko pene do an sami nil tum nang tum hanang cerap nang chitu dun po ke ong pu pe pus tami nang tum savet pus tami nang charam po samila kam ke claim along nane side long nang tum mane nang hang pipon pe padida pon pe te nil tum me party pus nili pinila ka do ko phirang ko ang no nil te chuningri athe dak ke du kisung rat mane ati bang sulong stami nil tum akenang sot arling pus tami chongdan nang koklo lasi lahai kisman tum ke matha do kokta thek lasi lahai hin pen mane nang pinipon pe mas nil hin chuningri pini birtal anpan sikang ton perglo domi thambi